Bu koku. Bu koku ceset kokusu. Bu ses. Savaşı kaybedenlerin kokusu. Seni bu civardaki tüm Türkmenlerin lideri olarak biliriz. Yoksa biz yanlış mı biliriz? Turgut Alp. Turgut Alp namında bir yiğit, önceden Harmankaya Tekfuru'yla niza tutuşmuş. Bana Hatun'la Gonca Hatun konuşurlarken işittim. Hatun gebeymiş. Gebe mi? Bizde sığınan pek mühimdir Osman Bey. Düşmanımı da kendim seçerim. Kiminle dost, kiminle düşman kalacağımı da. Bu koku. Bu koku ceset kokusu. Bu ses. Savaşı kaybedenlerin kokusu. Seni bu civardaki tüm Türkmenlerin lideri olarak biliriz. Yoksa biz yanlış mı biliriz? Turgut Alp. Turgut Alp namında bir yiğit, önceden Harmankaya Tekfuru'yla niza tutuşmuş. Bana Hatun'la Gonca Hatun konuşurlarken işittim. Hatun gebeymiş. Gebe mi? Bizde sığınan pek mühimdir Osman Bey. Düşmanımı da kendim seçerim. Kiminle dost, kiminle düşman kalacağımı da.